Asosiasaun Akadémika Estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, lamenta ho atuasaun pasa revista estudante sira husi Polísia Nasionál Timor-Leste iha Kampus Sentrál Dili. Deklarasaun ne'e fó sai husi Senadu Jerál Cristóvão Mauto durante konferénsia imprensa iha Kampus Sentrál UNTL Dili, kinta-feira, loron 17, fulan Novembru tinan ne'e. Membru PNTL sira infiltra iha kampu UNTL sentrál nia laran, hodi la'o ho arma, iha ne'ebé pasa ba iha sala Fakuldade Filozofia no sala Agrikultura, inklui pasa revista ba ha'u-nia kolega estudante sira. Atu ida-ne'e ami konsidera katak PNTL nia pasa revista ilegál, no la merese nia atu halo ba estudante UNTL. Tanba estudante UNTL la'ós estudante ne'ebé kriminozu, la'ós estudante ne'ebé traidór, la'ós estudante ne'ebé vandalizmu no la'ós problemátiku para sira atu bele pasa revista tuir sira-nia vontade. Será que instituisaun UNTL ne'e instituisaun edukativa atu eduka ema, sai ema ne'ebé matenek, atu kontribui ba país ida-ne'e nia dezenvolvimentu liuhusi três pilares akadémikus? I UNTL mós la'ós fatin kriminozu, la'ós fatin vandalizmu. Ne'e para atu hanorin ba estudante sai kriminozu, sai vandalizmu, lae. Tanba ne'e mak ami husu ba Komandu Jerál PNTL atu orienta imediatamente membru PNTL sira ne'ebé mak sei halo sira-nia pasajen iha UNTL sentrál iha laran, tenke sai husi liu ba iha dalan ne'ebá para atu bele mantein orden públiku, ami la iha buat ida ho sira. Mas se enkuantu sira kuandu tama mai iha kampu UNTL sentrál laran, ne'e ami kestiona. Tanba ida-ne'e fó perturbasaun no halo estudante sente la livre iha sira-nia fatin. Inklui ida-ne'e sai hanesan aktu ida ameasa estudante para atu labele halo atividade, atu halo livre manifestasaun ba sira-nia ideia, sira-nia preokupasaun ba ita-nia líder polítiku sira. Tanba ida-ne'e mak ami husu, dala ida tan ba Komandu Jerál PNTL atu orienta didi'ak ba Komandu PNTL munisípiu atu atua tuir lei, la'o tuir lei, tenke komprende lei. I segundu, ami mós hakarak kestiona, hato'o diretamente ba Komisáriu Faustino, nu'udar primeiru homem iha órgaun, instituisaun PNTL. Senadu UNTL konsidera aktu ne'e kontra prinsípiu kampus hanesan instituisaun edukativu independente no livre husi intervensaun polítika no seguransa. Aleinde ne'e, estudante UNTL la'ós kriminozu, traidór, vandalizmu no problemátiku. Nune'e husu ba Komandu Jerál PNTL atu orienta didi'ak Komandu PNTL munisípiu, komprende lei no atua problema tuir lei. Reportajen Epifania de Carvalho, Julia Dorego, Televizaun Timor Post.